Ju ju bekkunore, aro ekko videor maddhome toma mujungot elung. Ei videobor maddhome CHT jador netagunor uddeccho guri aro ekkan message guri pangor. Tumi dekko gelle baro videobot mor lamba badigunor song obar udik guri baneyong. Ecche videobo olode gai lamba badi noi, benga honga, decche padacche, mijel hojal, jidukko CHT jador neta agon, sigunor uddecche mui ei videobo banangor. Hobor por ni tumi, tin Parbotto Chittagong Hill Tract-ot battery charge pure jai para, nijor ajol khomota pure jatte. Juni hobor no po, tile tile buje dongor, suni thago, siye suniye bab bei ma bon lok. Ajole ek somoy Bharodot ikko jat elo, je jatto begottun tole guri rini san. Je jatto ugure nanakkan condemn violence gottak, sei jatto olode Mohor jat. Je jadottun Buddho dhormo prochar guri jeye mohapurush, je jadottun goda Bharodot koti koti manjor udik guri jukti ain songbidhan legi jeye Doctor Bhimrao Ramji Ambedkar. Ek somoy ei Mohor jatto hodok hingse ninde gottak, sei jadot B R Ambedkar buk dinei tar shokti ar holomor haliganor darai legally jedokkani fundamental right age fight goranar pore tar jattotte shanti podot firi anye. Thik sobonor mujim ikko jodar daitto agede, be educated, be organized, be agitated. Be educated olode ekjon manujone nijor mul odhikar hobor pana, jene manje thogi no paron. Be organized olode bekkun songone jador, dejor, somajor baledi ham gorana. A be agitated olode jen injustice oi thebo, senore jedokkon song justice no obo, sei haman songone ekjodai lorai gorana. Thik iyen olode ami ikko jat oi teneyo bekkunor are are monot ragenei palon odhikar age bili mui mone gorong. Jemen dej hulot amar Chakmagun onnai ottachar gora hadon. Ejo song tum nw or, hodok mora hijek, hodok hananir shobdo, hodok ghor jalenei bangsur lutpat. Hajei Bharodo bugot ar goda pittimit ikko jat onei onsur monot buk no bani goda Chakmagun sojei udilak. Jittur pare, je jen pare, right odhikar mujim je jen pare guri sadon ba prochestat agon. Salen ikkunur main victim-anor ekota daittogan har? Tumi tolbij guri so. Hajei amar jen right age, hobar age, seni amar ho pore, emonki hoi pangor. Ikkunu mui tomar mujungot sok pele pele guri bijer guribatte sang, jigun dej hulot jador neta, dolor neta agon. Hoi tomar unity? Hoi tomar nijo jador proti tan? Hoi tomar ekjodar poriman? Ikko jat onei hoi polla gurila poramorso? Ghor sara poran ariye guli heye bhei bonotte hi jobab dila? Bekkune milinei fundamental right demand guribatte sei ekota hudu? Sei agitate hudu? Batti alo battery jinguri atte guri tum oi, singuri jador alo homi jatte hobor poni? Parbotto pahari oncholot dol baneyon. Sei dolor main ambition olode jat rokke gorana ar jador baledi ham gorana. Pedot no dinei duge duge tenga haminei sigunore gom jador hamotte party organize gora oye. Kintu ei hana hudi mora hijegot hudu murilak sei jaro party? Bana dole dole bak onei maramari guri guri tenei amar ikko jat rokke obode har bicches age? A ei rono holat hittai dega no jar. Bar bar je ottachar gora or, hittai se di dolor thumbugo abaj ejo song suno no jar. Mui pittimit Chakmagunor pokke onei tuli dhorongor. Hudu age mu bondo guri nijor jador Chakma raja? Hudu agon mu bondo guri jador tinno serbo dolor neta? Nijor gorot AC roomot somei tenei nijor jat bei injusticely haba hadon, poran aradon. Olor guri tumi hittai ejo song sei ago? Poran do jalloi ek dagi, tomar heyet ekka guri pele sona. Hittai chupchap guri gorot boi ago? Tomare dedon do. Ei somoyot rokke guribatte tinno serbo dol banenei hittai mu bondo guri boi ago? Dej hulor bare Chakmagun, Ami tomatte hanitte, tomatte goda pittimit sojei tulitte. Amar egotagan tomare degene bana sabbach hole sei sobdoloi ami sontusto noi, bab-bei ma-bon lok. Tomare tumiyo bujo puribo, dega puribo, a songo puribo. Ikkunu amar somoy nei ar olo guri thebar, sok piji, mu piji, sasi guri thebar. Ejo somoy age, batti alu ejo por age, juni mora mora oi jai, ei somoyan ar pedong noi ar. Unity power-an nijor fundamental right demand gurinei soman babe ujo puribo. Dej hulor bare Changmagun jittur gurilak, jittur degilak, iyen pittimit bijok bani thebo. Ikkunu tomare sei agi, ei somoyot jul take gado, somoy take ado. Tomar pijedi ami agi, tumi juni song no ole, amar pokkottun hissu jobab nei. Pedor bidire po morede dokken duk peleyo bana heye mujuri mujuri sei tana obo bab-bei ma-bon lok. Iyen jidukko dej hulor netagiri lugeye dol, sigunor sidu hojoli. Tomare bekkune hojpan, tumi jadotte promise goccho, jen ambition loyo, sei ambition-an tomar eliminate oi jar. Sorkaror pokke onei jador biruddhe no jeyo, sigon dangor singhason ikku bedabed no goccho. Toma adot doba, a toma adot hadi. Tumi juni mile mil no ole, ei poredi dinot amare bandoi hoye no tebak, bar bar hojoli. Ejo song tomare baredittun ami sei agi. Jaok, ecche ei video bor maddhome je hodagani tuli docchong, aja gorong tolbij gurinei ekjoda obong ba oi paribong. Hodar mujim juni bej gom oi tele sigon dangor nij gune songsodon guriba bili mui aja gorong. Ar juni hodagani gom lagedeyo oi, amar channel-lo follow guri somar budi thebatte siddigol hojoli gorong. Sejendi ju ju aro ekbar ecche hakkonye tuli docche hodagani iyot dujit thoi dilung. Patturu turu bekkunore.